Untuk mencapai derajat atau tingkatan khusyuk dalam sembahyang, di samping bertamayun melalui riyadahnya latihan bertamayun harus menyempurnakan zahir yaitu mulai daripada syarat sembahyang, rukun dan perkara-perkara yang wajib, yang sunat harus kita kerjakan memandum dalam sembahyang. Oleh riyadah secara zahir perlu juga kepada pemahaman bahawa ketika kita sembahyangnya tanya dalam keadaan geawasi oleh Allah. Karena kita tak sadari kita dalam geawasi oleh Allah, mungkin gerak-gerik kita akan tak batasi. Lagi ibarat kita tak mengkantu tak tepu sagonya na CCTV. Yang punya bupati hana galak ke pegawai merukuk anda jetut. Atau punya tak tepu bupati hana galak ke pegawai gaduh pegawai hana kerja. Ya anda je pegawai minimal tadu ikut komputer atau komputer lewat hana mampu pum tegon. Abai tak tepu na CCTV. Yang dengan manusia mentang dumnan. Ada meyakini Allah gemurakabah, geawasi kitanya dalam segala gerak-gerik, mungkin akan terbatasi dalam sembahyang tanya gerak-gerik yang di luar daripada tuntutan untuk sembahyang. Juga syarat yang lain untuk mendapat khusyuk, yaitu harus terjauhi maksiat. Yang hanya mungkin melalui pelatihan. Karena nak salah sidro ulama ketika meninggal gelempor lengan getanyang lengan pakan drone watek sukrit maut kamu hek mupurno mengucap la ilaha illallah hanjit-jit mengucap gejawab yang menghalangi long hanjit long ucap la ilaha illallah ketika mati gara-gara long yo udip hantam long tun pandangan bak tempat yang hari. Ini membuktikan bahawa maksiat salah satu penghalang katanya haitim khusyuk dalam sembahyang. Yang biasanya lepas ada buat pelatihan atau kursus. Ada kursus mesti belum je 2 bulan ditun je ada kursus. Nya maksiat hanya ada tinggal ibu maksiat lahir ibu maksiat batin jauh daripada mencapai khusyuk dalam sembahyang. Di salah satu kunci kelazatan dalam sembahyang harus menghindari maksiat. Dengan nasalah siro ulama ditanya oleh murid ilung dumno buat nalung maksiat ke Allah dosa dengan Allah hana lagu Allah ke hukum lu. Yang nasalah siro murid ditanya mak siro ulama dijawab oleh ulamanya wate kat sembahyang narasa latat atau wate sembahyang pingin berbagah ahli saja. Hana rasa latat lah wate sembahyang dah juga bagah-bagah ahli sudah jauh lain yang kian hukuman Allah hidupnya gara-gara kitanya melakukan dosa. Jadi hukuman di dunia gara-gara melakukan dosa kan upok medo saja, kan tutung rumah, kan langkru metai pajuh dari binatang. Salah satu bentuk hukuman dicabut rasa lazat dalam ibadat. Sehingga pada saat ibadat buat sembahyang atau ibadat-ibadat yang lain hanali rasa kelazatan. Yang nak ada ibadat rajib berbagai-bagai ahli. Lebih penting buat yang lain dalam sembahyang ingat dia ke perkara-perkara yang lain. Nyebab kedai kopi menjem-jem tadu. Yang sembahyang kadang-kadang hanya 5 minit kali. Yang memandung gara-gara maksiat. Jadi kunci yang paling raya bermaksiat. Tak hindari maksiat tapi tetap dalam taat, insya-Allah khusyuknya teruk gerau. Tapi mihana ada tak ikut kursus khusyuk, khusyuk masih. Paling yang purno cara-cara untuk supaya sempurna sembahyang, sempurna secara zahir. Batin haitim sempurna. Biasa adanya kaji ke alasan yang dua di barang aku. Aja sembahyang tinggal ajulian. Sebab kai pingal lebih. Baru lu dah tergebi katingan dah ju. Bunuh yang kalau sembahyang menci onda 4 pedu. Menal dia dah tergebi sembahyang katingan dah ju 4 pedu. Jadi hayu je dia kasyah lah sembahyang. Jadi biasa ulama saleh luar sembahyang kaca. Tanya kon dan sembahyang kaca. Dan nak ada barang dia sembahyang itu tinggal kerana insya-Allah. Yang tanda sembahyang dia golong khusyuk. Maka dalam kitab 2 rakaat sembahyang urang yang katruk makam makrifah atau makam siddiqin lagi model Abu Bakar yang lebih jauh nilai daripada beribu-ribu rakaat sembahyang urang biasa.
Yang mi ada pegat tamsilan atau gambaran jih lagi kebaikan yang dipubut le urang yang paling tagasih dengan kebaikan yang dipubut le urang yang biasa na dekat dengan tanya. Yang terlebih nilai. Kebaikan urang yang paling dekat dengan tanya walau bacut dipubut lebih bernilai daripada kebaikan urang lain yang hanya mendaturi. Menan ke hubungan kita hamba dengan Allah Ta'ala. Semakin dekat hambanya dengan Allah, semakin bernilai ibadat hambanya di dalam pandangan Allah dan di sisi Allah.